Bhfuil is agad céim é hain. Nis sé ré, scríbnóir agus fáilte chu lán aimsir chu, chunastá Gardaí leat? Well, Orinthe go donna, orinthe go maithe, cholam seo Saol na Gaeilge agus ar nóid ní léon rud éascaí. Ach tá amantí go mín túr dócha seán agus tá éileh ar leabhar faoi láthair. Tá sé deacair ach ag an am géine tá sé rathúil ar bhealach. Aganne tá réimse leabhar, réimse ise ón duine anbeag fad go dtíon duine fásta, agus cílíonn se sin gúil tarraingt ag an ábhar ar réimse leathan daoine. Agus tá céimeanna dréir chéile tóca agan, tá ní féidirling marachtáil ar mún hain, fámuid cuidú maidir le feitú leabhar ó Oras na Gaeilge, Clár na leabhar Gaeilge, agus is mór agan sin, mar ní éiteach me dé ana damlirsa. Agus tá muid ag trolinn lá níag lé. Agus mlíana tartú ré, ríis mlíana ag cógáil gréil scoilin a cógáil mór náisiúnta déta agus blion túil. Cén tarfar de teachtaí an cógáil seo? Well, is dócha cholam gur ben tarfis mó ná an feicálacha a bhain sleis. Tagan múntóirí idir one múntóirí agus múntóirí dar levéilisteach an seo. Brenn siad ar an seastán, fecinn siad chuile cinál leabharán, agus ceanglíonn siad aig go minic leis an íireacht. Ribh sin beidir bhfuil litríocht fáteach go Dave na leabhar seo bheith an, ach fecinn siad an fíor leabhar an seo. Agus an tarmh bhainasas is beidir nach ceannaíonn siad ar an bhainte, beidir 7 ina dhé, mí ina dhé, blian ina dhé, go dagann siad thugann ineálar an bheicálachas sin. Agus chunas teacht ort má tá daine chu sima idir chud éibre. Well, sin an ceist mhórnis. Támuid I mbaile I bheacháin I gcon den chláir, tuairme sonraí fón 9 sé 5 7 9 7 7 2 5 sé. Támuid ag mónaín www.mónaín.ie agus maidir le riomhfost mónaín ag aircom.net. Gur míle maith go ré. Gur mágad héana cholam.